My wonderful and amazing people. Another matter don arise. Somebody should please tell me what is going on here. Ah, ah, my people, make una see love o. Hey, nothing wey Musa no go see forget. This one shock. Oh, oh, hey, hey, hey. My people, my people. E don happen again, e don set. Area don scatter o. IG, e don dey hot o. A lot of Yul Edochie fans, they dey surprised say, ah, ah, wetin dey go on here? When Yul Edochie start to dey show love like this to his daughter, since when he take carry Juju Ekwensu come out for media, a lot of persons, they wan know the reason why Yul Edochie come remember say right now, he get pikin wey dem dey call Daniela Edochie. When our actor come remember say, as today na Daniela birthday, I need to come to the media, to the whole world, to see that I celebrate my daughter on her birthday. Yul Edochie even promise heaven and earth for Daniela Edochie matter. So that means Ekwensu, e don lose you for the cage. Na now you wake up. Na now you know say yes, there is nothing like family. My family is my first priority. My people, a lot dey happen right now. Like, no be Yul Edochie eye, no be clear eye. Im take run come out, come dey show love, dey celebrate Daniela, his first child, Daniela Edochie birthday today. Anyways, before I go enter the matter, make una first wish my beautiful Daniela Edochie, the only Ada in the family, make una first wish her a happy, blessed birthday. Okay, guys, let us go into the koko. This one go surprise una. This one wey I carry come here, guys, e go surprise una. My people, my people, hey, hey, Jesus. Who go believe say Yul Edochie go fit come outside today to come dey celebrate Daniela Edochie? The man even talk many, many things o. He say he go sacrifice anything for Daniela. He go do everything for her. Make she for take know say yes, that he love Daniela Edochie. My people, abi na eye dey pain me or na me no hear wetin Yul Edochie carry come outside come talk? Anyways, make we just dey dive into the matter as the matter take dey enter for inside social media. All of this wey una dey hear, wey una dey see, dey hear so, guys, make e not too surprise una. Una know say May Edochie God is at work. May Edochie God, e no dey sleep nor slumber. Una remember say since 2 to 3 days now, everywhere is scatter for Ekwensu and her sister. E scatter for their head. Ekwensu sister dey fight her elder sister, Juju Ekwensu, that if Juju Ekwensu no do the needful, that she go come outside to come expose her. Una think say all of this na ordinary hand? God is at work o. Now, my people, that one come still pass. They say Obasi wife, as she come see am say everything wey she plan, all of them is turning against her. None of them is working. They say Juju Ekwensu, e come go another native doctor place. Say, ah, ah, if my sister dey fight me like this, meaning say my own don finish. I have to do something, make she for no come expose me. And guys, can you believe that say Ekwensu, she still use Otonokpon for her sister? Una know say Ekwensu children, the one wey she first born for Mr. Obasi, E dey with Ekwensu sister, Augusta. Then Augusta, guys, they say she never marry o. Augusta never marry, she never first born. So Ekwensu, e come go give her sister Augusta her children because she dey carry am dey run away from Mr. Obasi. Because the children first dey with Ekwensu mother before for their village. As Ekwensu come see am say, "No, if my children dey for my mother house for village, Mr. Obasi go come collect am." E come go give her sister. They say her sister now, she no dey fit dey do her thing because Ekwensu don give her sister work. Na Ekwensu matter, na e come hold her sister. They say as her sister come see am say this matter, e don dey go different different branches. Her sister, Juju Ekwensu, she no dey win. All wetin she be put hope, all wetin she be put eye, none of them is working. Everything is turning against her. Now she come tell Juju Ekwensu say, "I no go fit dey hold your children again o, because it's like you wan come dey use your own sansan take dey spoil my own." That she never marry. That why she no carry the children follow body go marry you. That since wey Juju Ekwensu come outside for media, dey do as Yul Edochie wife, that everything about her, e totally change. Everything about Augusta, that she no dey see work, she no dey see friends. Nobody wan even associate with her because she dey support Ekwensu and because she be sister to Ekwensu. E say she know wetin she don lost since all these years, that is, 2 years. She know wetin she don lost. Man no dey gree dey come for her. Her business is not moving. People dey insult her. And even if when Ekwensu come even advertise her business for am, the thing is just worst. Then she come say no, she wan go move. She wan move on, make she fight for her life because she be young girl. You no fit come use your own take spoil my own. You are my blood, but at least you have to use sense, and I have to move on. I have to do things by myself. You no fit come use your pikin take tie road. I never marry. I be young woman. They say na then the fight take start o. Na Juju Ekwensu come tell am say, if you say you no fit do again now, you carry this children now go give our mother for village. That means Mr. Obasi, he go come collect the children. Na him the sister come tell am say, "Ah, if Obasi collect the children, no be children, wetin come be big problem for there? Okay, you come prefer now say make I just dey do your thing, make I just dey with your children, make I no marry, make I no give birth to my own." He say Ekwensu come tell am say, she no stop you if you wan marry, if you wan born. Na him Augusta come tell am say, how I wan take marry, how I wan take born, when you dey use your own take dey spoil my own? They say na him Ekwensu sister come tell am say, if you no collect the children from my hand, I will take them back to the village. I have to move on. I have to find my life. I no come your life. They say na then the argument it starts. And all of this dey happen because of May Edochie God. See today now, Yul Edochie come outside, come celebrate his first child. This is the man wey abandon the children for 2 years ago. His son even kpai. He no even know whether his son kpai. All of this is because of God. God is really working. Like, I can see the handwork of God. Our actor is coming back to his sense. Una remember last year and last 2 years, Yul Edochie didn't celebrate his daughter on her birthday, and his son Zain Edochie last year, he didn't celebrate any of them. It's like our actor abandoned his family totally because of a strange woman. And our actor can't even tell May Edochie that anything that concerns the children, e no concern her again. That was last month. Now, my people, this one dey happen. God is really working. Juju Ekwensu, you never see anything. You will explain, explain, no evidence. Your best friend, Sarah Martins, wey una be dey parade, wey una be dey plan evil against this innocent soul, suddenly una come turn enemy. Your own blood. Oh my God. Who go say God no dey exist? My people, this God is so wonderful. This God is so marvelous. See how Ekwensu just dey collect woto woto. They say our actor now, e don abandon Ekwensu. Say e wan go back to his family. Ekwensu dey run up and down now. E no know wetin e wan do because her native doctor, guys, e don fail her.